الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Тахана шолгӀа хьадис ду вай, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шина дашца аьлла долу шовзткъа хьадисах. ШолгӀа хьадис, عن عائشة رضي الله عنها, Ӏайшас дийцина хьадис ду хӀара, АллахӀ реза хуьлийла цунна, عن النبي, Пайхамарера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, قال, цо аьлла: «سددوا وأبشروا». Нийсонна тӀе гӀерташ хила, кхаъне а хила, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «سددوا», нийсонна тӀе гӀерташ хила, я нийсонна тӀехь хила бохучун маьӀна: «الزموا الصواب», нийсонна тӀехь совцуш хила, нийсонца хила, «بلا إفراط», цу тӀехь тӀехвийлар доцуш, «ولا تفريط», я цу тӀехь ледарло яр доцуш. ТӀехвийлар, иза дона Дала, я Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, паргӀат дитина долуш долчу хӀуманна тӀехь, ша шена и хӀума чӀагӀ ца дар, я дехка ца дехкар, Дала шуьйра йитина йолуш йолу неӀ, гатъян ца гӀертар дона, динна хала дан ца гӀертар, иза тӀехвийларх ду. ТӀаккха «ولا تفريط», ледарло ца яр, иза дона Дала, Делан Элчано тӀедиллина долуш долу хӀуманна тӀехь ледарло ца яр, я дона ма де аьлла дихкина долуш долчу хӀуманна тӀехь ледарло ца яр дона. Иза дона, ледарло ца ярх ду. «وأبشروا», кхаъне хила шаьш еш йолчу Ӏамалшца, цу Ӏамалшна Дала шайна кечйина йолуш йолчу йолан. Иштта дона кхечаьрга кхаъ боккхуш, вовшийн самукъадоккхуш хила. «افرحوا وأدخلوا الفرح على بعضكم». Самукъадолуш, кхечуьнан самукъадоккхуш вовшийн юкъахь дона. Бусалба наха вовшийн самукъадоккхуш хила беза шаьш, шайн динца самукъадолуш хила а веза. ХӀунда гӀайгӀано, стаг цхьа гӀайгӀане хилар, цо цхьана дикане кхачош вац. Я стаг шовкъе веш вац цу Ӏамална. Мел ву гӀайгӀане хиларо, дона, оцу Ӏамал ярх гена воккху, хӀунда гӀайгӀане волчу стагана Ӏамал ян аьтта хуьлуш дац. Амма стага ша еш йолуш йолу Ӏамал, ша Далла деш долчу Ӏибадатах и самукъадолуш, цунах шена хуьлуш йолчу йолах самукъадаьлла, иштта дона кхечаьрга цуьнца, кхаъ боккхуш иза мел ву дона, шовкъе хир ву иза Ӏамал ярехь дона. Оцу хӀуманца тӀаккха дона самукъадалар ду цуьнан шен, иштта кхиболчу бусалба нехан а ду. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله.